Ini yang gue bilang pelatih itu. Pelatih apa? Pelatih burung. Pertama sebelum ngelatih burung dulu saya pelatih monyet, Pak. Oh tadi yang latih monyet. Latih monyet. Ada sebulan 2 bulan akhirnya saya keluar. Kenapa? Monyet saya latih dari kecil udah gede manggil bapak. Saking deketnya. Akrab. Bapak bisa ngelatih burung saya. Nah, Wah, dia saya burung gagak dilatih sama dia jadi burung iya. Enggak. Ya. Saking jagonya. Pak, saya mau nanya dong kalau suara burung gini. Itu apa artinya? Itu burung yang uang belanjanya kurang. Oh. Kalau kayak gini apa nih? Kayak yang tadi ya.